Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra, Gut Hkai ginwang, Nam Gut mare makau kaw, April shata 5 ya shani, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni gaw hpyen n-gun 80 daram hte Gut Hkai kaw na lagaw lam hkawm let, KIA ni nga ai shara de htu shadut shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA masat 9 dap dung kata na hpyen hpung ni kawn hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam na chye lu ai. Mungmyit Sinli ga ginra hta gaw ndai lama Myen hpyen dap maga na lam makau mayan hku nna shamu shamawt ai lam, mungshawa mawdaw ni hte hkawm sa hkawm wa galaw ai lam ni mung nga ai nga nna, lit nga ai salang langai tsun ai. Dai shanhte mung dingyang lam makau hku na shamu shamawt ai lam gaw dingyang naw rai nga ma ai. Dai hte anhte nga ai dap shung ai shara de dai hku sa wa ai lam ni gaw rai n nga shi nga ma ai. Shanhte masing lama ma naw yaw sat ma. Na mai byin na re, ya na hte ni gaw, matu na byin wa ai mai ai lam ni de naw nga. Dai lam shamu shamawt ai lam nga taw nga ndai, madung gaw shanhte hpyen n-gun jat ai, pru ai shang ai ndai wa anhte n lu chye ya mat hkraw ai, shanhte gaw sinna ip tung ip hkak na yak mawdaw jat na lai mat mare, byin sa ni galaw nga re lam ni rai nga ai. April shata 4 ya shani hta mung, KIA masat 10 dap ba masat 17 dap dung ginra kaw mung, KIA hte mungyaw maga na lung wa ai Myen hpyen dap ni hpyen n-gun 100 daram gaw, Loi Lem lam numshe kaw gasat poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai.